Тапталлаах Таатта хаһыаппыт саҥа таһаарыыта айыллан тахсар кэмигэр чуо түбэстибит. Техническэй эрэдээктэр Денис Гуринов 4 сыл иһигэр үлэтин баһылаан, хаһыат бэчээттэнэр дьоһун түһүмэҕин эндэппэккэ эрэллээхтик толорор. Билигин Таатта хаһыат нэдиэлэҕэ биирдэ 800-900 ахсаанынан тарҕанар. Ханнык да социальнай ситимҥэ, хайа да бэйэлээх гаджекка хаһыаттарын биэрбэт эрэллээх сурутааччылар буруолуу сылдьар хаһыаты чэппиэргэ туталлар. Бу холобур дьиэ халаас символлаана Ми таһарбар сүйдүк. Краската бу хайыр ыстар хайыр. Ол иһин биһиэнэ то четвергэ барыта баар буолуохтаах, бэлэм буолуохтаах. Ол тыыбытыгар түүннэри да үлэлээччибит аһа. Хаайтарыы бары тэрээһин бобуллан турар кэмигэр суруналыыстар араас суолу тобулан хаһыат ис хоһооно баай киэҥ буоларын туһугар бары кыһамньыларын уураллар. Маныаха нэһилиэк аайы баар айар куттаах, өрүү көмө буолар дьон матырыйаалынан көмөлөһөллөр. Биллэн турар, корреспонденнар саҥа дьоруойдары билиһиннэрэр айан аргыстаах сырыыларын уу харахтарынан көрөн үөрэр, айар ухханы тэбиэһирдэр түгэннэрин суохтаабыттар. Онтон бу сааскыттала улууспут бары тэрээһиннэрэ, мунньахтара куйаар ситиминэн ыытыллар буоллулар. Онон оттон онно дьон-сэргэ даҕаны бэйэтэ үөрэнэн эрэр. Биһиги эмиэ ол сиэринэн куйаар ситимиттэн ыламмыт материалбытын оҥоробут. Хаһан да буоларын курдук хаһыакка тирэх дьонноох буолабыт. Олору оттон көрдөстөхпүтүнэ, нэһилиэккитигэр туох онун баарый диэн ыйыттахпытына, кинилэр тута биһиэхэ эппиэттээн суруйан ыыталлар. Ол үлэбитигэр биллэн туран туох буолар улахан тирэх көмө буолар. Редакциялар хаһыаты таһааралларын сэргэ бу күннэргэ Талба Таатта сурунаалы таҥыыга үлэлэһэ сылдьаллар. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.